Пӱӱл январь, февраль айларда 9, 11 класстардағы ӱгренҷілернің пілістерін сынахтап паалир пӧгінең аймах предметтерҷе республика синіндегі олимпиадалар иртірілгеннер. Хакас гимназиязының анда прай 98 ӱгренҷі араласхан. Оларның аразынаң пис чиңісчі пол парған. Обществознаниедең ікі кізі, пірер кізі ОБЖ-даң, орыс литературазынаң паза телекейнің хоос культуразынаң. Сыйыхтығ орынға сигіс ӱгренҷі турысхан. Мынаң пасха, Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінең паза литературазынаң олимпиадаларда республиканың город-аймахтарынаң 9, 11 класстардағы оол-хыстар пілістерін кӧзіткеннер. Национальнай гимназиядаң анда пӱӱл ідӧк илееде олған араласхан. 10-ҷы класстың ӱгренҷізі Елена Сульберекова анда пастағызына аралазып, хакас тілінең паза литературазынаң пастағы орынға сых парыбысхан. Пу олимпиадада уғаа сидік полған. Анда заданиелер: грамматика, лексика, поэттер, чоохтар, произведение. Піс ӱгретчінең хада прай нимелерді пазох кӧргебіс уроктарда. Піс тимненчебіс ам пасха этапха. Кӱн сай тимненчебіс. Елена Сульберекова мынаң пасха тархын предметче пілізін сынап кӧргенӧк, че орын ал полбаан. Позы ол Таштып аймаандағы Пыдырах аалдаң сыххан. Пеер ӱгренерге ол пылтыр ла килген. Ибде, сӧбіреде олар пос тілінең не чоох алызадырлар. Тӧреен тілні чахсы пілгені, кӱстеніп ӱгренгені ағаа ырахха чорыхха чол ас пирді. Пу чиңіс мағаа пирген путёвканы. Путёвка Сочизер Адлер. Ам мин андар парам 10 мартта, 13 кӱнге. Мин уғаа ӧрінчем. Че тігі чылда, пасха чылларда ідӧк пу олимпиадада аралазам. Минің класста пір хызыҷах, Мария Райкова, ол ідӧк минің хада тимненіп, чиңіс алған. Піс аның хада ам пасха этапсар тимненчебіс. Хакас гимназиязында биология паза экология предметтерҷе олимпиадаларға тимненіс азынада апарылған. Анда араласхан ӱгренҷілер ікінҷі орынға читкеннер. Пу хомай нимес чидіг. По биологияның паза экологияның предметтең алып алғаннар. Мағаа уғаа ӧріністіг, хаҷан пу андағ высокий результат, пӧзік результат олар региональный этапта алғаннар. Улуғ тоғыс апарған оларның хада. Консультациялар полған, практический лабораторияда тоғыс апарғаннар оларның хада. Аннаңар андағ пӧзік результат оларның. Республика синіндегі олимпиадалар улуғ класстардағы ӱгренҷілернің тиксі пілістерін паалирға паза удур-тӧдір марығлазарға оңдай пирче. Уламох хакас тілі паза литература олимпиадазында утхан паза сыйыхтығ орынға турысхан оол-хыстарға пу чидіглері вузсар ӱгренерге кірчетселер санға алылар. Антонина Томачакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.